Brekhe brekhe poila nching yo, brekhe ong thanng mi, thoi thanng mi hing khnamo ba, bsa jora gboi, bsa jora brekhe abo ni tui sa sakhnari khe di no. First day wo khe amung ya Saruya no call khe ou. 4ta somoi ro. Buktui nching yo nung no call khe mi, buktui yo tong ye call khe mi. O ko Christian Bethel kroi phi de, abo bra prayer khemo zaga wo. Buktui zaga abo no. Abo Zion. Abo le mjang side bai. Buktui district. Chini para side no, Koilashore side. Koilashore side. Ma para? Zion. Zion para ne? Acha, abo thana le buktui thana? PS? Koilashore. Koilashore PS ne? Acha, hing khe mma le ro le brekhe souhphai tham? Brao phai ye toingphai mi hing sa ou, abo bini, mane taoh ni bini bsai kta song. Bini bsai kta le tma mmung? Nei Bumlian Halam. Tma khe bung le? O, coffee boat ni driver. Coffee boat ni driver, mane government service ne? Ong khna, abo le correct ang pho si ya. Mane nung khnamo jora wo? Tma mmung hing yo kla ni? Nei Bumlian Halam. Acha. Hing khe brang aro wo lalaimo le bosi ksi rao kaha no? Mane bosi le kaya kho, February ching o, February mas ching o lalai ou brao. Mane abo kla nouh wo? February mas, hing khe taoh wo 6 month rao ong nai. Acha, hing khe abo kla han le, kla Halam, kla han le broi de tong? Tong ou. Bsa maksi brang le? Bsa mang noi le si ou tre, mang noi ong khna, maktham. O. Hing khe miya wo le brekhe brekhe gothona, brekhe onglai thanng mi klái abo ni tui nung le aro zaga wo tong de? Aro zaga wo ang khe first day wo khe aboro zaga wo ang tong ya. Hing khe amung ano call khe ou saroi rao wo. Bsa time rao no call khe amo? Like 4 o'clock, 4ta somoi rao ong nai. Khe ano call khemo se amung, mane bar bar call khe ou bung. Hing khe aphuh ang tuition phrung tong mi khe ang khe call rom phi ya. Hing khe bung thak ya khe call khe tong khe, je ma suh mang kam nam de tang hing ye ang pho call back khe ha bung no. Khe amung khe sa ha, ang no phai la phai di, doctor wo tunang di, ane rangma hoihmai si ya, ane tongmai ya boro le hing ye amo ano call khe ou. Hing khe ang pho thanng ha, u chini para song no, u IB song no tunang ye ang pho thanng ha. Hing khe thanngmo se aboro, thik le boi le boi no bini rangma rao hoih ni kosto. Hing khe ang khe bung no thanng sung mi, ma ong mi nini khatha rao hing ye sungmo se, ano buah mi hing sa ou bung. Sbo bai buah mi? Bini bsai. Bini bsai ni mlung tma mmung? Nei Bumlian. Halam. Bung sa ang de bu, tre being pho de bu? Abo khrouhnoi khna. Mane abo kla ni bihih. Bihih bai. Cham. Bihih kcham bai. Bihih kcham bai buah mi. Brang khunoi khe, buahmo le buktui buah no o de klái na buktui yo, aboro le si de si. Abo le no o no ong khna, abo le correct ang pho si ya. Acha, hing khe nung bung no, nung mma nung no call khe pai khe nung le boro zaga thanngma lai phi hala mma bai? Abo bung, uko, Zion Bethel, aboro thanngma lai ou. Mane abo para wo? Abo bulaimo para wo? He, bulaimo para wo ya, abo mane prayer khemo para wo na koi. O, aro khe prayer khemo zaga? Acha, hing khe malai khe, nang boro phai ha bo ni pai khe? Malai khe ang sung ha na koi bung no. Sung ye ma ong mi hing ye, bung khe rangma hoih ni kosto hing sa ou. Hing khe ma ong mi hing ye sung ha, ano buah mi hing sa ou. Mtui mtui yo buah.